Sekachelang Japan nangrap vek thapusi CM rong hangapan kachuningri. APHLC NGO long si WKALU asongta chirap dunpo. The Learning Lab pen plia phong online handwriting contest pedagogy. Karbiang long live kelang kaduga we solang dora do anapan snami bhomkuro da pakimi akadom nang pajopaniklo kardom. Pinia da babirta long pen ilisami mirinhan sepi pinia birtang ton pen arjupanikta. Bikas tiso sekachelang jiaphan Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangla pen EM Richard Tokbia tumapan nang rap thapusi kachuningri padopon. Lakhain ko rapo Dwarbagri MEC constituency ke parlo Laxmi Juri Sarthirong Pararong Amikar Daising tiso asopo Bikas tiso ardaningka nerkep cycle pen men kaching koya jok aking along cycle a chin aking pak plak daklo Lasike so sekachelang ijiaphan nangra vek thapusi Karbiang lo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbia tumaphan kachuning ripon Lason si pirthya thakalong monit atum anutit sitame kiso pen kisung do matni atum ke cancer kiso matni atum ke amekawe matni atum ke kidney stone sa kiso son si kaprek akiso monit atum anutin alongta dorep Lason si Dwarbagri MEC constituency under Laxmi Juri Sarthirong Pararong Amikar Daising tiso sopo Bikas tiso artaningka nerkep cycle pen men kaching koi pen ajok cycle achen aking plak daklo Lasialang litum Bokaghat Golaghat lapen akaprek adim penangan si chelang damlo bonta tangka maha kadure de rajok hem chewan detlo Lasi sekachelang jiaphan Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hanglapen EM Richard Tokbia tumbang so kisung pen nangrap vek thapusi asarbura daising tiso pen kachuningri padopon Pini nil tumphan nang kahang alam thia puthak nang lip ithetheni nang pujima Kardom nili ke thangna chini ne enke la nangrabdun vekha la amekta bahar di lo phere o manita langdun thek theda lo ke hajira chongda chot ke poisa ta vidyalo doktor hemta pon mo dam imu vidyalo bijita namo vidyalo dawai ta namo vidyalo nangradun ek detha karam be Mane EM sar aphan mane jo nili kichuningri palam thebangkala pahlo mane jo la nili supo mane cycle pe accident da lo ke nili pini pena bo jo hachi pani palam no la se nili ka hajira chongda cho apase chiponji poeta nili chipon he gedalo apase kopuloma nili ka hajira chongda cho amne na pe poisa pati ambom nili chelo he gedalo ke pani ke pini pena ambom lo ausa ke mek thelo thelo te mo na ni tum thailong po se tame EM sara phasini lige chunigri thektiglo mane nangrabe kha pajalo asin lige upaya bedalo News report Karbiang long live James Hanse ke Japon APHLC NGO atumsi ahok hemprek aphan ke chesong asong lapen saido an ke claim along ta chirap chitu dun pu pusi West Karbiang long Labor Union atum thereni phai isiar ni methanga sai hemalong pherangkya mai ingni si lamthe chapaklang pon ni jang Karbiang long along kedo West Karbiang long Labor Union atum non kewangji thereni phai player ni All Party Hills Leaders Conference NGO mate James Hanse atum pen ke Japon along si chirap dun ji mate ahok pet Autonomous State ke hanga song pusi WKALU atumta chekroipon All Party along WKALU atumta hemprek apartment diphorong supia long mate Karbiang long Autonomous Council along an armung chejeng along kidun peji aphanpura kolonga inglong birik along pen pherangkia mai phaponsi amithangarat atumaphan than pachinipon Labor Union bangke nelitum la West Karbiang lapen East Karbiang pula neli manas pom salo nelitum la state pensi registration lo la nelitum bang lo la siya la akapek tum pumangachi ne dala si tamen nelitum la labor
union atum asnan mada tum kidon lang senang siapa tum hanbang kene di adi donde Amu kacau jeng kepada diri lagi difu alam la council gate adung nasi amu jeng dak pensi la difu angkang lo la dak council gate alam pensi mana ceng po amu jeng lo la pen prosesan cala prosesan lo la dak ada apa saya dak dak kedeng do po do nili bes Karbiang Long Labor Union asong pen kaniye dun jalam bang la pen lo je har niti ke dam tang tarik panen te lapu sante selfie mai pu Ulala ke mobile bang pini bom lah. mai pu ala amme kenel lo nili tumhan la West Karbiang Long Labor Union na phanang ke tong lo tialang lina ke tong bang la pu lo je alang litum handbrake ke hang amen pen nili tumhan ke tong lo na king wai lo tapi hala bang sor ni bang nili tum ta Cedon dun lo, jitu alang itu handbrake amen pen si bang nasing wai lo mati, tapi li Karbiang Long arat ke anutin ta cini hor lo, anutin ta mathor lo handbrake ke nang sot kator kar sot, bukan si nili tum ta alang itu handbrake amen pen, nang pen bang pen nasing wai nasing sai pen si nili tum ta sikro dun lo, tapi abang pu asong atum sedame, nili tum ladak kamat hadun kenang sot lapen ke lang duni kenang sot jong si handbrake amen pen nang pen khat nang pen lai pen alang tum ke klam vek polote litu asong tin ta cepaduk dun nanggi lapen jong si ini lapu handbrake amen encor ma kambang pen kedet polotang te litu anutin abang putin asong ta litu kapang kre bang ke duni tapi non ko ba ni litu pan handbrake amen pen bang nang pen khalo tapi ni litu ta etang mana pini pen alang tum long sepak dulu bosan tak tahu lah jitu etang langon bom nang po dong si handbrake amen pen nuk jalan tum dam bom pelotang te ekran paduk dun bom nang po Keroni Ben Mohantiron Karbiang Long Live Aningkan wangason Purun pli apong online handwriting contest pedopon po. Labang solong asa mangkang pialong loke Charlie Bomb ari soe jang atuma phan warsai kang pupipon. The Learning Lepen pater pipon si aningkan wangason thak pining surihini roeng kora pho baha purun pli apong kechok online handwriting contest pedopon po. Men kache thap anam sika pharuisi lapen kache pati pen ke hai thuma phan nong e ke thik pipon laki Kicing sianong e kilong pan tangka suri ke thom adun thuanong e tangka suri hini lapen ke thom anong e tangka suri isi lapen ke hai tuma pan check lapen certificate ami pipajir ponji puta the learning appen pachini pon lapen kachepati dun longji aphan men kache thap longji aphan lapen angton alam kachini ponji aphan la screen along ke paklang pon Pranab Singh Teron Founder and CEO lapen Bijoy Killing General Secretary alang dituma phone number 600-170-2308 lapen 9101458078 along Humri Ignon. Chokiola pen Sonjit Crow Karbiang Long Live. Nili Press Club lapen Karbiang Long Women Justice Forum Bokajan District Committee atum Chelangsi Ru Samson Singh ti Phong Troxi Kebra Troxi Carlier ni thang ni phain kora ner kebar ni Chokiola Mission Tower Krong Thomalong arni kang sampor phai pli apor kachikimo padopon Ru Samson Singh ti Karbiang Long a founder matik Karbiang Long District nangkewan pivek abangphu kedamtang pharu krisir kebra kep aningkan thang ni phai ner kebar ni Ru Samson Singh ti pirthe hachelo lapen alangli rengtik ahut pen nangan methang Karbia khayatum toklang ahin thekponang ji lapen Karbia khaita methang along rilongpat donang jipu chepaduk tekanglo Sitame kedamtang pharu krisir kebra pli kebra ner kep aningkan thang ni phai ingkora ner kebar ni
Halloween adim sangte cho endam juilo piningan ke ru Samson singing ti karliarni ingdeng troxy kebra troxy kepleng nili press club founder mati Chokyola police station chairman Elison Timung hin pen Karbi Anglong district founder Kalitang ru Samson singing ti karliarni chikimopon La Sohot Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee MIP Malika Kropi Lapen Arisang Hotum Chitong Dunsi Ru Samson singing ti akaya lamo milur ke kai Manpeng kachipi angthek Ru Samson Singh Intia Phan kachikimo padupon kachikimo mayalong Karbi Anglong ilitum momota Ru Samson Singh Intia Phan ke chiting ni nangni Karlianita chikimo nangji pirthe kahachiarnita chikimo du nangji lapen kadu kaveta Ru Samson Singh Inti ason charli du nangji pusi Nili Press Club founder Chokyola Police Station Chairman Elison Timung pen ningjipon Nilip ahawaralong ta Ru Samson Singh Inti akumlin nang pivek thaputa Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachuniwi padupon thu Lito pan mithang along ri matangte mithang hem donang ji poilito pan ipu Ru Samson Singh Inti ekejate kang matangte ke claim te kang aputha aphan se nilitum pini nili press kala penilitum nili Karbi Anglong Women Justice Forum singum sikadang so Ru Samson Singh dia pan pachikimo ang thek deng kondo si non kibang dilang anar se iskami ilitum pan kibi te kang arona tang an Ru Samson Singh ikipaklar te kang sontosi kado ka besitami ilitum Karbi Anglong arat na penilitum non kithurmi obe imitum asitami lawang so ilitum pan towar kengkam kimi keche Georgia phande kado ka besitami ilitum Cerap nangji la penbor inangji la sejasemet ilitum Ru Samson Singh Inti aphan se pini kachikimo ang thek pensi nilitum lada chetong nok chingrom ni pirthi peng chu arni alang di Kalitang Ru Samson Singh Inti akar jong sining hemreng me kele dun long ji arnam arnia long ke dun long dia phan pini nilitum nilip aro Women Justice la pen nilip Press Club chelang pet alang di puthak labang so ajai make deng pon la pen ke alang di arjong hemring ne ke phan labang so Ru Samson Singh ti nikan proxy keper proxy alang di pure thepeng chu arni Women Justice la pen di Press Club atum kalom so apor NC alang di jong je phan arnam arni a hai hang pilo la pen ke pini iletum nikan proxy keper proxy Ru Samson Singh ti alang di pirthi ke chewoy labang so proxy keper proxy ang deng pen ke litum bang putin pa anutin a hemtin la pen adontin sta me pini iletum seme isi dang pon nengji labang so seme ke dang pon ke hello pini Ru Samson Singh ti ituma pilong ri iletum phan epekelang tekang la pen ik ewan pi ason tak taxi pini iletum pilong ri epeklar dia bang putin pa anutin ta iletum ang hordo la bangsuang hor katong desme ini la bangso ningkan proxy keper proxy alang di chewoy arni pen itum semitang pensi itum bang putin ta anutin stami itum la bangso ang deng ponang Chokyola pen Sonjit Krola pen Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong live Tang de pinia da babirta ke lapuan si kang ton paniglo